Buenas noches. Como muchos de ustedes saben, estamos en plena campaña presidencial en Estados Unidos. Los candidatos son el presidente Trump, Donald Trump, y el vicepresidente, ex vicepresidente y senador Joe Biden. Está viendo un video de los errores que hace Joe Biden al hablar. Entonces tengo unos poquitos comentarios de eso. Good night. As you know, we're in full presidential campaign between the two main candidates, President Donald Trump and ex-Vice President Joe Biden, ex-Senator Joe Biden. And this Joe Biden seems to be making a lot of mistakes. So I was going to investigate this a little bit and show you something. To me, it's almost hilarious. But es casi para reírse. Donald Trump no es un hombre súper inteligente, pero vamos a comparar la inteligencia de Donald Trump y la inteligencia de Joe Biden. La inteligencia yo lo mido con el péndulo y es coeficiente intelectual en números. El promedio de los humanos en la Tierra es, humanos adultos, digamos, es 104. Dicen que es 100, pero realmente es 104. So I'm going to test the IQ of Donald Trump and Joe Biden. And they say the average on the Earth should be 100, but it's actually 104 is the average. So we're going to connect first with President Donald Trump. Primero comunicamos con el presidente Donald Trump. Okay. When it stops, I have the contact. Cuando para el péndulo, tengo contacto con Donald Trump. Okay. Now we're going to ask his IQ. Ahora vamos a pedir su coeficiente intelectual. Now we're going to ask his IQ. I've done this with dozens of people with very accurate results. You can see my video, IQ Test World's Easiest, on YouTube to see how I do it. But you'll see it here also. Yo he hecho esto con docenas de personas y es bastante exacto. Puede ver un video que llamo IQ Test World's Easiest, prueba de coeficiente intelectual, el más fácil del mundo, porque es fácil. It's easy. So, Donald Trump, his IQ. When it spins in a circle is the answer. When I go past, it will stop. Cuando gira un círculo es la respuesta. Cuando voy muy allá, va parando. 10, 10, 20, 30, 30, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 80, 90, 90, 95, 95, 100, 100, 105, 105, 110, 110, 115, 115, 120, 120, 121, 121, 122, 123, 123, 123. 123, it's going to stop. Con 123 para. 123. IQ 123. Coeficiente intelectual 123. Va a parar. Si pienso 122, if I think 122, see, it starts moving again. 122. So the IQ of Donald Trump is 122. Okay? Which is above average, not a genius. I think genius is considered to be 140. Eso es más alto que el promedio, que es 104, pero no es un genio. Creo que genio se considera de 140 para arriba. For example, Leonardo da Vinci's IQ got up to around 280. Por ejemplo, el coeficiente intelectual de Leonardo da Vinci era alrededor de 280. Okay? Now we're going to communicate with Joe Biden. Ahora vamos a comunicar con Joe Biden.
When it stops, I have the contact. Cuando para el péndulo, tengo el contacto. Joe Biden. Tengo contacto con Joe Biden. Ahora vamos a preguntar su coeficiente intelectual. Now we're going to ask for his IQ. 5, 10, 15, 20, 20, 25, 25, 30, 30, 35, 35, 40, 40, 45, 45, 50, bueno, 50, 60, 70, 80, vamos con 80, 81, 82, 83, 83, 84, 85, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 89, 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, this is 94, it's going to stop with 94, esto es 94, va a parar con 94. That means his IQ is not 94. Esto significa que su coeficiente intelectual no es 94, es 93. Si pienso 93, comienza girando otra vez. 93, 93. So, Joe Biden's IQ is 93. George W. Bush was the dumbest person elected president, almost for sure. His IQ was only about 94, 95. So, and that was, let's connect with George W. Bush now and ask his IQ now. It may have changed a little bit. George W. Bush, his IQ. 10, 20, 30, 40, 50. Vamos con 50, 60, 70, 80, 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, 94, 94, 95, 95, 95, 95, no, not 95, no es 95. 95. George W. Bush, IQ, not 95. Coeficiente intelectual de George W. Bush no es 95. Pero si pienso 94, but if I think 94, it starts moving again. Pero si pienso 94, comienza girando otra vez. Entonces, si eligen a Joe Biden, estarían eligiendo a una persona hasta más tonto que George Bush. Si la gente de Estados Unidos son tan tontos, puede ser que lo merecen, pero no sería bueno para el país. Eso es mi opinión. Muchas gracias.